Ơ mnuih ƀuôn sang ƀĭng găp, Điện Biên jing leh sa anôk hdĭp mda mơ̆ng 21 djuê ana ayŏng adei. Hlăm anăn mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă Thái anăn lĕ djuê ana mâo ênoh mnuih êngŭm êdimi. Êbeh 38% ênoh mnuih hlăm kluôm čar. Mnuih djuê ƀiă Thái ti anei mâo knhuah kru mdê hlăm klei blŭ, kdrăp čŭt hơô, klei bhiăn hlăm knhuah hdĭp hâo hưn dhar kreh, đru mguôp kơ pŏk rup siam lu êa mnga kdrăp kru dhar kreh ti Điện Biên. Điện Biên dôk ti krĭng čư̆ dlông, dôk tĭng jŭ hnah hdơr mơ̆ng lăn čar, lăn ala jing mnơ̆ng bi kƀĭn mâo êa krông êa hnoh kngư čư̆, dŭm boh sang krum taih kbưi ti djiêu hang êa hnoh, dŭm kdrăn mdiê lŏ drông đruê̆ tuč ală dlăng, mdư̆ mnâo ƀâo mngưi mnga rơ̆k dliê mơ̆ng dŭm kdrăn dliê kmrơ̆ng prŏng. Anôk ala ti anei ƀuh klei mơak siam. Djŏ mơh angĭn thut êđăp mbĭt hŏng dŭm anôk ala siam, msĕ anăn ngă kơ anak mnuih drei ti anei hăk êhai hơĭt mđao. Người dân tộc Thái chúng tôi lớn lên cùng những vòng xòe. Mnuih djuê ƀiă Thái rŭ prŏng mbĭt hŏng dŭm kwang xòe. Kdŏ xòe jing leh klei bi êdah kơ klei khăp mơ̆ng djuê ana Thái. Amâo mâo xòe, ktơr amâo mâo boh, amâo mâo xòe mdiê amâo mâo truh mnga, amâo mâo xòe êkei mniê amâo mâo jing ung mô̆. Kăn thâo leh klei mmuñ anăn mơ̆ng bĕ mâo. Ƀiădah gơ̆ amâo djă pioh hlăm klei mmuñ klei kdŏ mơ̆ng gơ̆ anei hlŏng gưl mkăn. Hŏng mnuih Thái, xòe jing leh aruăt klei bi mkŏ ƀuôn sang leh anăn suôr đuĕ hĕ klei amâo mâo jăk hlăm klei hdĭp. Xòe jing leh gru bi êdah wăt kơ jih jang mnuih ƀuôn sang dŭm djuê ana Tây Bắc. Xòe jing leh klei bi mñă iêô ba tue hriê čhưn dlăng, čhưn mơak leh anăn ksiêm dŭm klei mrâo mrang ka tuôm ƀuh. Bản Che Căn ti xã Mường Phăng, kdriêk Điện Biên, kbưi ƀuôn prŏng Điện Biên giăm 20 kilômet. Tơdah êlâo adih, Mường Phăng amâo thâo anăn lĕ kdrăn cách mạng yuôm bhăn, snăn ară anei jing anôk čhưn dhing siam mơ̆ng Điện Biên. Bản Che Căn dôk jĕ ênao Pă Khoang. Pă Khoang hlue klei blŭ Thái mblang lĕ dliê êdê. Truh ară anei, êngao kơ angĭn êđăp, lŏ mâo ñŭ kmah hlăm anôk dliê kmrơ̆ng mtah siam mơ̆ng kdrăn dliê kmrơ̆ng prŏng. Tui mâo gưl đĭ ti dŭm boh mran kyâo, mâo wah mơ̆ng phung mniê Thái hơô ao kŏm siam. Hlue dŭm êa kpuh yă hlăm ênao êa kdơ̆ng leh anăn mngăt êwa pô čhŭ luă mbĭt hŏng biŭt êa krông. Mơ̆ng ênao êa Pă Khoang, drei amra mŭt hlăm bản đĭ êdeh kbao, găn sa kdrăn mdiê lŏ drông tuč ală dlăng. Tây Bắc ti anei, mđiă mtrang ti dŭm ƀŭng mdiê siam. Êa kñĭ mơ̆ng mdiê, êa uê mơ̆ng dŭm mnga rơ̆k, mkŏ mjing hĕ klei mơak siam lu êa mnga. Êdeh kbao đing đưng nao êmưt. Atăt drei mŭt hlăm anôk đưm hđăp leh anăn hŏng klei hnŭk ênang. Mnuih Thái dôk ti sang krum, dŭm boh sang mâo mkra hŏng kyâo, bi ngĭ ti dŭm kpĭng kngư čư̆. Msĕ si klei čhŭ luă lăn adiê hŏng dliê kmrơ̆ng tăt, khăp hŏng dŭm pruê̆ mnga atăt ba truh ti dŭm boh êñan. Phung hđeh hlăp lêñ ênang, brei aduôn hŏng amĭ mñam nal. Hriê ti krĭng lăn Thái, drei amra ƀuh lu êa msăk msưh mơ̆ng čư̆ dliê, klei hdĭp êđăp ênang hŏng dŭm anak mnuih kpă ênuah khăp kơ tue. Mnơ̆ng ƀơ̆ng jing leh anôk bi mdah knhuah kru dhar kreh klă nik êdi. Mnuih Thái khăng hdĭp ti dŭm tlung troh, jĕ dŭm êa krông êa hnoh, rah pla mdiê lŏ, kreh kriăng pla mjing rông mnơ̆ng, leh anăn mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng čơr. Ƀiădah klei jăk êbat mơ̆ng mnơ̆ng ƀơ̆ng mâo hlăm mnêč mkra mjing, anăn lĕ gia vị bi mđăm mâo yua tui hlue si dŭm gưl ênuk. Gưl ƀơ̆ng huă anăn mâo mnâo mơ̆ng čư̆ dliê. Có hương vị của núi rừng. Drei amra ƀuh klei hăk êhai kreh kriăng mơ̆ng pô sang sĭt djă kčok kpiê, bi hmư̆ klei mmuñ jăk mnăm kpiê, bi hơêč hmưi suaih pral êđăp ênang leh anăn hơĭt mđao. Nao ƀơ̆ng huă klei mơak mnuih Thái, drei amra mâo mơak hŏng klei mmuñ hlăm kčok kpiê, hlăm klei mă kiê kngan, hriê hŏng krĭng lăn Thái, đăo knang drei amra mâo klei hdơr jĕ đuôm dleh wơr bĭt.